ndicela ubhuti ozasithandazela aze ngaphambili. Ubrother Sali. Xa ndizamcela ubana aze ngaphambili, ndizawucela ezi-elders. Andinemi. Ndizawucela okokubana siziqokeleleni. Akuphindi kubekho i-consultation ka-2024, 2023. Sawuphinda sidibane ngoku ngo-2024. And today is the last day and our last opportunity to say to God, Nkosi yeSabatha. Abanye abantu khange babe khona apha, but thina sisekho emhlabeni. Ubrother Sali aze ngaphambili azosithandazela. Oh